Haia, Nia dwi, a chroeso yng nghegin ni. Heddiw, dwi'n mynd i wneud pupur wedi stwffio. Dyma'r cynhwysion fydd angen arnoch chi. Dwi'n mynd i ddefnyddio pupur, pepper, tomatoes, caws ffeta, feta cheese, Basil, persli, parsley, hanner winwnsyn, half an onion, garlleg, garlic, a reis wedi ei goginio. Yn gyntaf, dwi'n mynd i ffrio'r winwnsyn a'r garlleg mewn olew nes iddyn nhw frownio. Ychwanegu reis. Nawr bod y reis wedi cynhesu trwyddo, dwi'n mynd i roi e nôl yn y bowlen. Mae'r reis yn barod, felly dwi'n mynd i baratoi'r stwffyn. Yn gyntaf, dwi'n mynd i dorri tomatos a'r perlysiau. Mae ffein da'r basil yma. Nesa, cymysgu'r stwffyn. Hyfryd. Mae'r stwffyn yn barod, felly nawr dwi'n mynd i baratoi'r pupur. Nawr am y rhan gorau, stwffo'r pupur. Nesaf, torri'r ffeta yn frwsion bach dros y pupur. Arllwys olew olewydd dros y cyfan. Mae'r rhain nawr yn barod i fynd i'r ffwrn am ryw 20 munud. Mae'r rhain yn gwynto yn hyfryd. Dwi wrth y modd gyda'r lliwiau. Hyfryd. Ac yn syml iawn i wneud hefyd. Reit, dwi'n mynd i fita gweddill hwn nawr. Mwynhewch a welech chi to. Ta-ra!